Вай къоман хаза хилла долу Ӏадат милла хьалацахь гӀиллакх карор ду хьуна цигахь. И карор ду хьуна бусалба динехь бух болуш. Тахана дуьнен чохь долуш долу къаьмнаш хьалацахь, оцу къаьмнашна юккъехь вайнехан къам доцург, Къуръан дахьаш саг чоьхьа ваьлча, оцу Къуръанан хьалагӀоттуш къам хӀинца дукха ца дисна хьуна. Иза мичара хьадаьлла иза? Дера хьадаьлла оцу бусалба дин юккъера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат чуьра, цуьнан суннат дӀадаьхьна болуш болу асхьабашкара, цуьнан доьзалшкара, Дела реза хуьлда царна, табиӀинашкара, табаӀа табиӀинашкара, цигара хьадаьлла-кх. ХӀунда? Къуръан цара мел чӀогӀа лорара. Къуръан хууш верг мел чӀогӀа лорара цара. Къуръан хууш болу нах, Къуръан дагахь хууш болу нах Делан охӀлунах бу, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь Бишрул Хьафи, Бишр бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Бишрул Хьафи олу цӀе тиллина цунна цул тӀаьхьа. Иза, тӀаккха, Дела везар, Дела хьахор, Ӏилман некъ тӀе, тӀаккха Делан гергара хилар некъ тӀе валлалц, Ӏеса некъ лелийна хилла иза. Цхьана дийнахь оцу Ӏесаллин юкъера цӀа вогӀуш Бишр волуша, новкъахь Ӏуьллуша, АллахӀ цӀе шена тӀеяздина долуш долу кехат дайна цунна охьатесна. И кехат хьала а айдина, чӀарх аьлла цӀена цӀандина, хаза хьожа хӀума а тоьхна, лакхахь хьала а даьккхина, дӀатоьхнера бара цо шен хӀусаме. Оцу буьйсанна гӀенах кхоьллина хаам бира цуьнга: «ХӀай Бишр!» Дала илхьам амрунца хаам бира цуьнга: «ХӀай Бишр! Шен цӀе тӀеяздина долуш долу кехат хьала айди ахь, цӀанди ахь, лакхадаьккхи ахь. Хьо цӀанви ша, Бишр, хьо къастави ша, Бишр, хьо хьалаайви ша, Бишр». Эццехь Дела везар марзо хьакхетта арайиккхина иза, когаш берзина лелаш хилла иза. ТӀаккха циггара хьаяьлла цунна цӀе Бишрул Хьафи. Бахьана хӀун хӀоьттина? Делан цӀе шена тӀеяздина долуш долу кехатан лерам бар. ТӀаккха и хьалаайдар. Тахана Къуръанца чоьхьа ваьлла волуш волу стагана, тӀаккха Къуръан чоьхьа даьлча хьалагӀоттуш Ӏадат долуш ду вай къам. ХӀун ду иза? Лерам бу-кх иза бусалба дин. Хьалха салафу салихь хилла болуш болу, тӀаккха хьалхара 300 шо чохь хилла болуш болу Ӏелам нах, Делан гергара нах, Къуръан чохь долчу меттехьа, шайн бийша кхин хӀусам елахь, цу чохь дӀа ца буьйшуш хилла уьш. ХӀунда аьлча, тӀаккха оцу Къуръанаца гӀиллакх лоций. Цундела вайна хаа деза вай дай хилла долуш долу, хаза хилла долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш, уьш дӀахеца ца деза вай. Цаьрца уьш-м Ӏадаташ дара аьлла, хьо букъа тӀехь ахь кхуьйсуш долу хӀуманаш, ахь букъа тӀехь кхуьйсуш долу хӀуманаш бусалба динехь бух болуша, суннатехь бух болуша, тӀаккха еза хилла йолу Ӏамалш ю хьуна. ТӀаккха Делан дуьхьа лелар хилла церан. Вовшийн, тӀаккха хьал-де хатта боьлхуш, вовшийн хьошалгӀа боьлхуш, тӀаккха цомгуш саге хьовса боьлхуш, вон-дика дӀадерзош, цу метте дӀахуьттуш, тӀаккха муьлххачу меттехьа вовшийн орцах бовлар хилла церан. И хӀун ду? Дера ду бусалба дин юккъера. «الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу АллахӀ Дела шен лайн гӀо деш ма ву, и лай мел ву шен бусалба вешин гӀо деш. ТӀаккха цундела вай ирс долуш къам ду, вай ирс долуш нах ду, хӀунда аьлча эггара хьалха Дала бусалба динехь нисдина вай. Дала Ша цхьаъ вайтина вайга, элча бакъвайтина вайга, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяаш къобалбайтина вайга. ГӀиллакх хаза долуш, Ӏадат хаза долуш долчу, тӀаккха къомах кхоьллина-кх вай Дала. Вайгахь комаьршо а хилла, вайгахь гӀиллакх хилла, вайгахь майралла хилла, вайгахь деналла хилла, вайгахь Ӏилма хилла, вайгахь хьуьнарш хилла, вайгахь чӀагӀо а хилла, вайгахь къинхетам а хилла. ТӀаккха сийлахь долуш долу сипаташ шена чохь гулйина къам ду-кх вай къам. И сипаташ дӀахеца мегар дац вай, оцу сипаташ тӀехь чӀагӀдала деза вай, массо а тайпана Ӏилма Ӏамо деза вай, массо а тайпана, тӀаккха хаза болуш болу балхах чӀагӀлуш, чӀагӀлуш, чӀагӀлуш дӀадаха дезаш ду-кх вай. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх, Веза хилла волчу Дала вайна дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла вайгара.